Finn ariv 7 er lor MBC. Mersi ou pe swiv nou depi kot ou. Anou get ansam bann tit sa edision la. Bernard Maigrot finn zize koupab pou mert Vanessa Lagesse. Ziri finn rann so verdikt yer swar. Pou ena bann deba lor santans le 16 zwiye prosin. Dapre dernie rapor firm Henley and Partners, bann detanter enn paspor morisien gagn akse san viza dan 151 pei. Moris finn dayer progrese par trwa plas dan klasman mondial bann paspor. Proteksion lanvironnman, CNT pou fer akizision 200 bis elektrik biento. Enn proze ki pou posib gras a soutien Lenn. Bann staf CNT pou mem gagn enn formasion. Ek andeor nou bann frontier, enn vag saler ape afekte Pakistan, plizier dimoun finn perdi lavi. Madam, misie, bonswar. Bernard Maigrot finn zize koupab pou mert Vanessa Lagesse. Avek enn mazorite 7 kont 2, ziri finn rann so verdikt yer swar. Sa krim la finn arive 23 an de sela, dan lanwit 9 a 10 mars 2001. Apre verdikt finn amenn Bernard Maigrot prizon Beau Bassin pou ena bann deba lor santans le 16 zwiye prosin. Apre 6 er tan deliberasion, bann manm ziri finn pronons zot a enn mazorite 7 kont 2 pou enn verdikt kilpabilite kont Bernard Maigrot. Li finn zize koupab pou mert stilis Vanessa Lagesse ki ti arive dan lanwit le 9 a le 10 mars 2001 dan Grand Baie. Sa kes la dat depi 23 an ek finn konn boukou rebondisman. Prose la finn deroul lor 6 semenn dan lakour dasiz. Bernard Maigrot finn touzour pled non koupab. Apre verdikt finn amenn li dan prizon Beau Bassin. Li pou retourn Lakour Siprem le 16 zwiye pou bann deba lor so santans. So avoka, Met Gavin Glover, dir ki li sirpri par sa verdikt la. Je suis très surpris du verdict qu'il faut respecter. La bataille a duré 23 ans, elle durera encore le temps qu'il faudra pour réhabiliter l'innocence de Bernard Maigrot. Bann manm lafami Vanessa Lagesse pa finn anvi fer komanter pou lemoman. Nou ansene ek sa nouvel la, Moris 31em dan klasman mondial bann paspor. Dernie rapor firm Henley and Partners indik nonb bann pei ver lekel bann Morisien kapav vwayaze san viza ek zisteman bann Morisien kapav vizit 151 pei. Enn bon nouvel pou bann azans de vwayaz, zot ankouraz pli boukou Morisien dekouver diferan parti lemond. Plis explikasion dan sa reportaz la. Bann exizans an matier de viza pou bann detanter d'enn paspor morisien, li varye an fonksion de pei kot zot pou ale. Sertin pei, zot ofer enn vwayaz san viza a bann resortisan morisien, tandi ki bann lezot pei, zot exiz enn viza kan dimoun la pou arive ou enn lotorizasion de vwayaz elektronik. A ler aktiel, selon le dernie rapor de lafirm Henley and Partners, bann detanter d'enn paspor morisien pe benefisie enn akse san viza a 151 destinasion dan lemond. Selon sa rapor la, Moris pe klas li dezorme a la 31em plas kont 34em plas an 2023. Sa klasman la, li sirtou enn lavantaz pou bann azans de vwayaz, kot zot pe kapav permet bann Morisien dekouver enn gran mazorite bann pei dan lemond san ki zot bizin gagn traka konsernan bann prosedir de viza. Kan nou ena akse a 151 pei, li donn nou osi laposibilite pou dekouver inpe plis lemond, boukou plis de destinasion. E kom enn azans de vwayaz, nou kapav fer boukou plis package, boukou bann destinasion ki, bien sir, ena bann destinasion ki Lerop, tou bann dimoun kone, ena sertin destinasion an Afrik ki tou bann dimoun kone. Me selman, li bon pou kone osi ena boukou bann destinasion ki tre bien e ki nou pa bizin viza. Depi 2023, se Singapour ki pe okip premie plas pou sa klasman la, avek 195 destinasion aksesib san viza, apre gagn Lafrans, Lalmagn, Litali, Lezapon ek Lespagn ki pe okip an ex aequo deziem plas. Bann servis National Land Transport Authority, NLTA, pou antierman informatize apartir koumansman lane prosenn. Pou sa, finn rekrit enn swasantenn Management Support Officer, MSO. Dan enn deklarasion a MBC, komiser NLTA, Kaushik Rissol, deplore ki sertin manm piblik reprezant plizier propriyeter veikil kan zot pas lakes. Anou ekout li. Nou'nn met enn sirkiler, nou fer enn sirkiler ki, si enn dimoun pe vinn fer enn tranzaksion, de lapar de kikenn, right? Li bizin amenn enn papie, enn let dotorizasion ki li reprezant sa dimoun la, plis so ID. Kifer nou fer sa? Parski nou remarke kot ena boukou dimoun, ki enn paket zafer inn ameliore, mo pe dir ou, lake pena mem pratikman, me sa bann, ena bann dimoun ki vini, li amenn 5, 10, 15, vwar 20 bann travay ki pou bann lezot dimoun. Ler li vini, li blok nou kontwar. Aster la, mo remarke, inn gagn de trwa zour de sela, mo remarke ki ena sa bann, mo pa pe dir tou, mo pa pe zeneralize, me ena enn bann parti dimoun, li vinn avek sink, sis kamarad aster. Li partaz travay la. Alor, tou sa dimoun la pe vinn met lake. Right? Me mwa, nou anvi kone, sipa zot otorize par kikenn avan zot fer bann sa. Nou pa pe anpes bann la vinn fer tranzaksion la. Ofet, nou pe anvi kone, sipa li gagn otorizasion pou vini. Nou gagn enn ka zordi lematin, mo dir. Enn dimoun inn vini avek enn paspor. Right? Orizinal. Li vinn fer enn tranzaksion lor paspor enn lot dimoun. Me nou anvi kone, sipa sa dimoun la ena otorizasion pou servi so paspor, swa so kart didantite. Nou anvi kone, me si dimoun la pa kone, li pran so paspor, li vini kot nou pou kone? Nou pa kone. Aster, mo pe met tou mo bann ofisie a risk. Si zame enn zafer mal pase, ki mo fer? Right? Se sa bann zafer la ki mo panse piblik bizin konpran ki nou pe vinn avek boukou sistem pou amelior lavi piblik, right? Nou vinn boukou zafer anlign. Pa zordi ki fer sa. Anlign, nou ena enn programer ki fer sa. Li pran so letan pou programe. Ena dimoun pe dir, be, kifer zot pa vinn anlign, kifer aster pe antre pe dekouver Lamerik? Non, depi lane dernie nou pe travay lor la. Nou ena enn bann programer ki pe travay, ki aster, li pe fini pou nou met li an plas. Be tou sa bann zafer la pe pran letan, procurement pran letan. Tou sa bann, be, lepiblik bizin konpran. Nou la, nou enn institision kot pe rod amelior lavi bann dimoun la, pa perdi letan. Nou osi nou pou perdi letan. Si nou, ann dir, nou pou lot kote di kontwar. Nou osi nou pou pas ladan. Be nou pe amelior sa. Nou pe pran ti letan. Be pena okenn sousi lor la, me nou pe vini aster. A la NTA finn gagn inpe bann lake ki ti pase avan. La, pou linstan, depi 3 semenn, nou gagn inpe bann, boukou bann ofisie ki finn rantre, bann MSO. Nou gagn anviron enn swasantenn ki la, zot pe rant lor tou kontwar, e depi ki zot inn koumans rantre, le problem inn fini. Nou pena okenn sousi lor kote lake, mem ki oparavan, ti ena bann piblik ti bizin atann inpe tar, ek enn parti ki ti pe reste inpe tar, kot nou ti bizin retourn zot le landime, parski akoz lafoul. Me la, sa osi, tou inn fini depi 3 semenn. La, li stab, li, okontrer, ena boukou piblik, zot pe trouve ki enn zafer inn sanze ek zot pe kontan. Ek anmemtan, nou pran boukou bann lezot mezir ki pou vini insesaman. Par exanp, ki nou pe al anlign, boukou nou bann aplikasion pe al anlign, setadir, kouma deklarasion ki nou ave motor vehicle license, deklarasion ki zot tou konpran, ki pou bann piblik, savedir individiel, individiel, ek konpagni, sa li anlign. Li deza anlign depi 2018, me mo krwar ena boukou dimoun ki pa okouran. Me la, pou linstan, seki nou pe fer, nou pe reget tou, nou pe reamelior li enn tigit, ki li ti deza bon. La, li pou vini apartir lafin Zilye. Apartir lafin Zilye, savedir tou bann dimoun pou bizin al anlign. Me ant le 15 Zilye o 31 Zilye, sa 15 zour la, ena enn sansibilizasion ki nou pe fer, ki pou dimoun pli konpran kouma li pase. Mi-out par la, nou pe finaliz lor bann lezot renouvelman, bann lezot permi. Kouma A carrier, B carrier, ena bann goods vehicle, nou ena contract car, contract bus, e insesaman nou pou vinn pou bann taxi osi, parski taxi, nou bizin konekte avek enn institision ki nou pankor konekte. Tousala pe vini la. Savedir, ziska, mo dir, ziska le 15 out, boukou, mem 90%, tou nou sistem pe vinn anlign. Koumansman lane prosenn, tou zafer pou al anlign. La, li pou fasil tou dimoun. Pou premie fwa, Minister Komers finn organiz enn workshop ki ape regroup bann exportater pou koz lor bann prinsipal lakor komersial ki Moris signater. Bann lakor kouma AGOA, COMESA ek GSP ti o sant sa reynion la zordi gramatin. Bizin kone ki atraver l'AGOA, nou export plis ki 7000 prodwi dan Lamerik. Bann lakor komersial ki Moris finn signe permet li aksed a bann marse dan plis ki 80 pei dan lemond, ek sa li konsern plis ki 5 miliar konsomater. Minister Komers swet armoniz bann demann bann konsomater pou kapav plis konn zot bann defi. Se lobzektif sa seans dialog la. Alor, sa workshop la, li bienveni o nivo de la MEXA, parski li kanmem, dabor, li kre enn platform de dialog kot evantielman bann operater pou kapav koz avek minister, e li pou permet osi minister pou amelior le trade facilitation osi ki inportan o nivo de lexportasion. Finn koz prinsipalman lor trwa lakor, l'AGOA, COMESA ek GSP. Nou ena le GSP, nou ena COMESA, nou ena l'AGOA, e atraver, par exanp, atraver la COMESA, Moris gagn akse preferansiel pou exportasion atraver 21 pei. Atraver l'AGOA, nou donn bann exportater morisien enn akse preferansiel lor le marse amerikin. Me mo pena okenn dout ki sa workshop la, li pou ed tou bann exportater morisien pou ki zot pou kapav export zot bann prodwi ver letranze e definitivman, li pou dan zot lintere. Lobzektif sekter exportasion sa lane la, se fer enn sif dafer 150 miliar roupi. Bann lotorite kapav kont osi lor laport linovasion ek teknolozi. Financial Crimes Commission oule fer parti group de travay l'OCDE lor koripsion. FCC ape travay lor enn demann dan sa sans la. So direkter zeneral, Navin Beekarry, finn koz lor sa zordi pandan enn workshop dan Port-Louis, enn workshop ki ti akse lor bann nouvo dispozision legal. Financial Crimes Commission finn operasionel apre proklamasion lalwa an mars dernie. FCC, li responsab pou detekte, ankete ek antam bann pourswit dan bann ka deli finansie kouma koripsion, blansiman darzan, frod ou ankor finansman trafik ladrog. Seans travay ki ti organize dan Labank Moris ti ena lobzektif permet a bann profesionel sekter finansie konpran pli bien bann nouvo dispozision legal. C'est une collaboration régulateur, le secteur et le secteur privé aussi. Tous les banques sont présents. Parski, kouma ou kone, se tre bien ke nou fini sorti de lalis gri du FATF, me nou ena enn lot challenge ankor an juin 2027, kan nou pou go through enn lot assessment. Alors, on doit être prêt. Financial Crimes Commission, li zisteman enn bann lazans ki konserne par rapor ki bizin soumet a Group d'Action Financière, enn plan an preparasion pou prosenn evaliasion. Direkter zeneral FCC finn osi evok demann a Moris pou fer parti enn group travay lor koripsion. An juin 2027, pou ena de next, seki nou apel Mutual Evaluation Report, FATF, par ESAAMLG. Nou bizin koumans prepar Moris pou fer fas a sa nouvel evaliasion la. Financial Crime Commission, Moris inn demann pou li vinn enn manm l'OCDE so Working Group on Bribery, ki deal avek the supply side de bribery. Nou'nn prepare pandan 2 an e nou pou ariv alafin kan nou bizin soumet nou demann pou nou vinn enn manm. Kandidatir FCC pou soumet a Lorganizasion Kooperasion ek Devlopman Ekonomik disi lafin sa lane la. Ek dan Port-Louis touzour, direkter zeneral Financial Crimes Commission finn dir ki avek kreasion sa komision la, tou bann lanket ansien Integrity Reporting Services Agency finn repran par FCC. De ce fait, pou fer enn nouvo demann pou enn Unexplained Wealth Order kont Navin Ramgoolam. Direkter zeneral FCC, Navin Beekarry, ti ape reponn a enn kestion lapres. Li finn osi reponn a bann lezot kestion konsernan bann lanket ki finn inisie par FCC. Anou ekout li. Nou ena enn konplint ki nou fek gagne, mo krwar, yer. E bon, li pou bizin swiv laprosedir. Dan lalwa, ena de faz, ena enn lanket preliminer, plis ena enn, depann lor seki lanket preliminer pe demontre, pou ena enn seki apel further investigation. Donk, lopozision pe dir ki FCC finn kree pou servi kont bann adverser politik, ki ou ena pou reponn par rapor a sa? Lopozision toultan pou dir bann zafer koumsa, me li pa vre. Parski enn institision, ena bann lanket lor pa zis manm lopozision, me gouvernman, dan letan, depi toultan. Me li domaz ki, kouma dir, nou adopte kalite lapros la, parski li fer ditor a linstitision la ek pei la. Parski bann lanket fer, d'une part et d'autre, pou kouver tou konplint ki ena. Ena persepsion ki bann lanket kont bann manm de lopozision, li al pli vit kont bann manm di gouvernman. Ki ou ena pou reponn par rapor a sa? Li pa vre. Fos. Dakor. E resaman, dan lakour, lavoka de lex-ISA finn dir koumsa ki pou ena enn lanket kont lex-PM Navin Ramgoolam. Si ou pe fer referans a enn kes lakour sa semenn la ki'nn pase, kot ti ena enn demann enn aplikasion pou unexplained wealth order lor Dokter Navin Ramgoolam, alepok ki ti fer par ISA. Sa lanket la, linn pran so letan, me mintnan ki ISA linn absorbe dan FCC, li normal ki sou seksion transitional, tou sa bann obligasion and rights, y compris bann lanket, li taken over par FCC. Me sa kes la inn vini, mo krwar, de zour de sela, kot pou bann rezon legal e teknik, nou bizin withdraw sa aplikasion la e nou pou reloz enn mem aplikasion biento konsernan sa bann dibien ki ti form parti, form baz sa aplikasion ki ti fer par ISA la. Pou lemoman, lakestion de konvokasion pa poze. Le docteur Navin Ramgoolam, ex-Premier ministre, est-ce qu'il sera arrêté ? Non, se enn kestion ki inpe prematire, nou pa kapav dir nanye lor la. E dayer, mo krwar limaz ki'nn rod prozete ki FCC inn kree pou aret Dokter Navin Ramgoolam, se konpletman bidon ek fos. Parski ou pa kree enn institision pou al aret enn dimoun. Kree enn institision pou sov, pou fer travay pou enn pei, se tou. Madam, misie, mo retrouv ou apre enn poz pib. Avec autant de saleté, comment ça sent si propre ? Nous nettoyons avec le nouveau Sanytol. Si ça sent mauvais, c'est qu'il y a des bactéries. Les nettoyants ne les éliminent pas, la lavette les propage et sent mauvais. Sanytol nettoie et élimine les bactéries responsables des mauvaises odeurs. Et à la maison, je ne prends pas de risque non plus. Sanytol élimine les bactéries et les mauvaises odeurs. Les Zoli Deals d'Intermart sont de retour. Échangez vos points privilèges One World et profitez de fabuleux Zoli Deals comme la valise Explorer, le Dual Air Fryer Quest, l'Android TV Box Xiaomi et parmi tant d'autres. Extra zoli sa ! Minister Agro-Indistri ek Sekirite Alimanter, an kolaborasion avek MSAW, pe organiz enn gran sterilizasion de mas lor lespas parking pre kot Bazar Triolet, samdi 29 zin 2024, depi 8 er gramatin ziska 4 er tanto. Plizier aktivite lor program, kouma sterilizasion bann toudou, lanrezistreman gratwi ou toutou, adopsion, demonstrasion de dresaz toutou, entre autres. Nou invit zot amenn ou toutou. Pa rat sa lokazion la pou steriliz ou toutou gratwitman. Pou lanrezistreman, telefonn MSAW lor 55 09 24 91 ou le 52 54 76 11. Deor dan Pakistan ape fer bien so sa bann dernie zour la. Dan Karachi, bann tanperatir finn depas 40 degre, plizier santenn dimoun finn perdi lavi pandan sis dernie zour. Dapre bann previzion, saler pou kontigne. Bann nouvel letan avan nou close sa edision la, sitiasion zeneral, enn dorsal haute pression dan lesid Maskaregn ape fer sirkil enn kouran-der modere ek fre lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, letan pou kouver zordi aswar avek bann lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Dime gramatin osi, letan pou parey, dime lazourne, letan pou korek. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 3 met, bann sorti an haute mer, ek osi dan bann lagon lest ek lesid dekonseye. Mare ot 18 er 51 ek dime 7 er 23, mare bas dime 1 er 39 ek 13 er 38, soley pou leve dime gramatin 6 er 45. Madam, misie, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware ek sirtou bon wikenn.